Cambi. Punto Conegliano. Al servizio, Pacrari. 26, Joana Gomes. 13:20, al servizio, Ungureanu. Una cativeria devastante, 13:20, Ungureanu al servizio. Caia Daniel al servizio. 8:12. E chiude così un punto Conegliano. Al servizio, Campi. Lenia al servizio. Una super giocata. Al servizio, Kovac. Al servizio, Anna Cardaro. Stiamo scherzando? Al servizio, Di Maio. 9, 10. Al servizio, Madison Baldwin. Il punto sancisce anche la vittoria dei